إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху: «وأطيعوا الله ورسوله». Шена муьтӀахь хила, ша ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилалаш. «ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم». Къийсамаш ма бе, девнаш догӀуш вовшах баккъаш ма бе. ТӀаккха шун ницкъ дӀабер бу шуна, шун сий дӀадер ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «واصبروا», собаре хила. Собаре хила, «إن الله مع الصابرين», баккъала АллахӀ собар динчаьрца ву шуна. Ай бусалба вежарий, бусалба стаг, бусалба зуда биъ яц, цхьатерра вай даимана лардала дезаш ду, вай лардан дезаш ду вай сий, вай цӀа ларъян дезаш ду. Наха оцу вон ойла йийр йолуш йолчу меттигехь вайша ца гойтуш, наха оцу вочу агӀор ойла кхоллур йолуш йолчу меттигехь вай догӀмаш ца гойтуш, массо а агӀор шен дегӀ, шен сий, нахана юкъахь ша вовзар, и лардан дезаш ду вай, бусалба вежарий. Ас-сумӀа олу цунах. Иза хӀун ду хьуна аьлча, нахана юкъахь хьо вовзар. Ахьа хьо нахана муха вевзар ву? Хьанех аьлча, дера вевзар ву, ахьа хьайн леларций, Ӏарций, вахарций, хьо хьаьнца вовшах летталуш ву хьаьжна, хьо мичахь хуьлуш ву, хьо мича воьдуш ву, вогӀуш ву, хьан дерриге дахар дуй, цо охьадуьллуша сурт ду иза, и сумӀа. Оцо хьан гойту тӀаккха, оцу адаманна, даим ламазе а вуьйцу иза, даиманна нехан стаг дӀаволчохь а вуьйцу, нехан диканехь, вонехь а вуьйцу, миччахь къахкъал хьаьвзаш а вуьйцу, гӀиллакх долуш ву, гӀуллакх долуш ву, нехан вистхилар хаза долуш ву. Нахана тӀехь гӀийбат деш вац, цхьанне новкъа хьовзам беш вац. Накъост, дика накъост ву, дика бусалба стаг ву, оьзда стаг ву, гӀиллакх долуш волу стаг ву, олу цхьаболчарна, хӀунда аьлча иштта уьш болу дела. Цара даимана шаьш иштта гойту дела. Маьждиге, нехан дикане, воне, эццигахь даимана иштта ву иза олий, нехан тӀаккха и бусалба стаг хилар, и дика стаг хилар, и гӀиллакх долуш стаг хилар, и Делан лай хилар, билгалдолу иза нахана тӀаккха, иза нехан сурт кхоллало хьан хьокъехь. Да, юкъахь цхьа нах бевр бу, мел чӀогӀа хьан сурт шен кор чохь кхолладеллехь а, хӀетте а доцург дуьйцуш болу нах, амма уьш вайна сецор бац. Уьш жоьжахатин бен совцор долуш бац. Амма хьекъал долуш, жима кхетам болуш болчу нехан сурт кхоллало хьан. Хьо мичахь Ӏийна ву, хьо хьаьнца лелаш ву, хьо мича воьдуш ву, хьан вахар, вар, хьан лелар, хьан гӀиллакх, хьан гӀуллакх, царна массо а манца а общий сурт кхоллало. Цунах сумӀа олу. И сумӀа ларъян езаш ю вай, бусалба вежарий. Хьо наха къаркъанаш муьлчу меттигехь, масалан, даимана буьйсанна циге дӀахуьттуш ву хьо, масалан. Хьо къаркъа молуш вац. Галдаьлларг лелош вац хьо. Делахь, къаьсттина къаркъа молуш, боьха лелаш хила болуш болу нах дӀахуьттучуге, ван вилла буьйсанна дӀахуьтту цигахь хьо. Суна а тӀаккха со санначунна тӀе ма кхаьччина делахь, къаркъа молуш ву хӀара, и цхьа галдаьлларг деш ву хӀара олий, ойла кхоллало хьуьйца. Хьайн бехк буй ойла кхолла, хьан бехк буй ойла кхолла. ХӀунда аьлча боьха нах хуьттучу меттиге хьо ваха дӀахӀоьттина. Хьайн цӀа бехъеш ву хьо, хьайн сий хӀаллакдеш ву хьо. Я Дела реза воцу меттигашка даимана цигахь хуьлуш ву хьо. ТӀаккха хьанех вевза хьуна аьлча, ша тӀаккха бисинчеран сурт кхоллало, но даимана цхьа галдаьлла хьарам долу долчуьнгахь хуьлуш хила волуш волниг ву иза аьлла. Вай хьуна, хьайх сурт кхолладолуьйтуш верг хьо хьой ву. Дика делахь а, вон делахь а. бусалба нахана, хьо бакъ бусалба стаг хилар, хьо тешаме стаг хилар, хьо гӀиллакхе стаг хилар, и бусалба нахана иштта хьайн сурт кхолладалийтар, хьанна вай массеран декхар ду иза. Вай декхар ду иза. ХӀунда дуьнен чохь а хьала ваха, хьо дӀакхелхачу хенахь кхин чӀогӀа оьшур ю хьуна и цӀе. Хьайн цӀе хьо дӀа а кхелхина, дӀа а кхелхина, хьо барми тӀе хьалаваьккхинчу хенахь, хьан хьокъехь вистхуьлуш верг вистхуьлучу хенахь, и меттехь уггар чӀогӀа оьшур ю хьуна и цӀе. Ахь хьайна йитина йолуш йолу цӀе. ХӀунда оццахь и дӀакъевлчу хенахь хьан хьокъехь хьуна дина хила долуш долу тоьшалле хьаьжжина хила долуш ду хьан хӀинца дӀакхелхинчул тӀаьхьа хьан долуш долу хьал. Нагахь санна цхьаъ зани валахь, цхьаъ хьуна боьха лелаш зуда хиллехь, ламаз-марха доцуш цхьаъ хиллехь, нахана зуламаш деш, нахана харцонаш еш, нахана ямартонаш еш, адамийн букъ меттиг ца болуьйтуш, гӀийбаташ деш, сий тӀе кхийчу вон стаг хилчи, цуьнан цхьаммо а хӀара гӀиллакх долуш, оьзда вара, тешаме вара, цӀена бусалба стаг вара аьлча, хьуна цхьаммо тешам бийр долуш дац. Ткъа дежурный къамел-м дийр ду, ца ваьлча ден дерг. Амма доггах цунна тешам бийр дац, хӀунда аьлча и тешам дан хьакъ вац иза. Цуьнан дан деза тешам хӀун ду, хӀара ямарт стаг ву, хӀара ламазций вац, хӀара мархиций вац, хӀара динций вац. ХӀара бусалба нахана ямарт вара, хӀара бусалба динна ямарт стаг вара, хӀара гӀиллакх долу стаг вара, дӀа ала деза, и дӀа аьлча, тӀаккха авари хуьлу цунах, тӀом хуьлу вай. Бакъдерг дӀа деза, даимана тӀом хуьлу. Делахь и ца дийцархьама, иза тӀехула ма олий, дукха баьхкина вай дӀа. Ала хӀумма а доцуш. Амма дӀабухку вай хийла. И нах ламазе лелаш бу яа хууш. Боданашкахь тахӀажжуд ламазаш деш бу яа хууш. И нах марханаш кхобуш бу яа хууш. И нах даимана Дела хьехош бу яа хууш. Шайн лулахь болуш болчу нахах лулахойн тешаме, гӀиллакхций бу яа хууш. Юьртахь диканна, вонна а тешаме болуш, гӀиллакх болуш, къонахой буй хууш, хийла дӀа а бухку вай. Царна дина хила долуш долу, вай иштта царна дина хила долуш долу тешалла, иза цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала чӀогӀа къобалдеш ду иза. Иза ахь йиташ йолу цӀе ю иза. Дуьнен чохь оьшу хьуна и цӀе. ДӀакхелхина заманахь хьо барми тӀехь волчу уггар чӀогӀа оьшу хьуна и цӀе. Цундела, бусалба вежарий, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: аша дина хила долуш долу тоьшаллин тӀехь хир ду оцу дӀакхелхинчун хьал. Даимана шен цӀе ларъе еза. Мича-мичахь ма хиллахь, боьхачу меттигашкахь ма хиллахь, Ӏеса нах дӀагуллучу меттигехь ма хиллахь, Ӏеса нах царна гергарло лелош ма хиллахь, царна улле ма хӀитталахь. Дикачу нахаца царна хиллахь, дика нах хуьлучу меттигехь а хиллахь, цара царна вевзар ву хьо. Вочаьрца хиллахь, вочаьрца царна вевзар ву хьо. Цу хьокъехь ду вай тахана долуш долу къамел, бусалба вежарий. Леррина ладогӀалаш. Ал-Мубаракфури олуш цхьа Ӏелам стаг хилла цхьана заманахь, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Аса нехан санна воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо шен цхьана жайнин чохь вуьйцу ал-Имам ал-Бухари. Хьайн мел хаза ду иза, Ӏелам стаг ша санна волуш волу кхин Ӏелам стаг хьаьставар. Ма хаза ду иза. ДӀаваккха, дӀа хӀума дешна а вац, цхьа а ма дина а вац, балкан вара иза, хӀун аьллинарг вара иза. Эттахь вара иза, вукхутахь вара иза бохуша, Ӏелам нах, Ӏеламчунех сийсаза ховшах, сийсаза тӀекхийда буьйлабелча, цаьрга ладугӀуш хила болуш болчу нахана цара до къамел дош ца хета. Дош ца хета. Тахана дукхах дерг а иза ду. Наха адамега ла ца дугӀу, хьехамаш бечаьрга ла ца дугӀу, и хьехамаш беш бен шайгара хаза масал гойтуш боцун дела. Ӏелам стаг Ӏелам стаг хьаьстош ву. Ӏелам стаг Ӏелам стаг хьокъехь шен жайнаш вахь, Ӏелам стаг хьавуьйцуш ву. Ша санна волу Ӏелам стаг. Цундела уггар халаниг хӀун ду боху Ӏилма Ӏамийна волу стагана? Я Ӏилма Ӏамош волу стагана, я хьехам беш волу стагана. Уггар халаниг хӀун ду боху? Ша саннарг хьаставар. Ша саннарг признать вар. И уггар хала хӀума ду боху. ХӀунда аьлча шел хьалавала ца лаьа. Амма и цӀена валахьара, цо и дин дӀа мел дуьйцу а, цо мелла суннат дӀа мел дуьйцу а, и нах мелла дине хьовсий а, мел хьовсабо а, галваьлла цо нис мел во, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ реза хуьлийла хьанах. АллахӀ беркатехь сов воккхийла, шун Ӏилманехь сов воккхийла, АллахӀ Дала Ӏалаш войла иза, бохуш доӀанаш деш хила везаш вара, цӀена валахьара иза. Ай, цӀена ца хилча, хьо хӀума дӀалаьцна иза. ТӀаккха гал мел даьлла дуьйцу, вар вой, важа вой, аш тобанах вой, хӀун яздина вой. АллахӀ Дала Ӏалаш долу хьагӀ. Ийман а, хьагӀ а цхьана дерг чу гулур яц аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ийман а, хьагӀ а цхьана дерг чу гулур яц аьлла. Бухари вуьйцу цо шен жайни чохь. Цхьана дийнахь имам Бухари дукхахболчарна вуьйцуш хезна а хир ву, хӀинца вийца хан вайн чӀогӀа кӀезиг йолу дела, дукха ца вуьйцу вай иза. Иза мила ву? Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа хьадисашкахь самый достоверный хьадисаш, уггар бух болуш долу хьадисаш хьадаьллина ву иза. Цо хьа а даьллина, хӀокху том доккха жайна дина цо. Цу чохь цхьа а бух болуш хьадис дац. Дерриге бух болуш хьадис ду. Имам Бухарис шен жайни чохь аьлла аьлчхьана, кхин цхьа а ахь сагатдан оьшу, кхин Ӏеламнаха цу хьокъехь хӀун аьлла те аьлла, ахь сагатдан ца оьшуш, оццул тешаме волуш, оццул воккха имам ву иза. Шен жайни чохь цхьа а дакъа хьадис ца даьллина цо. Цунах дийца дукха ду вай, АллахӀ Дала пурба лахь, вай вуьйцур ву иза, воккха имам ву иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо и вуьйцуш ву, цуьнан цхьа дийцар дуьйцу цо. Цхьана дийнахь имам аль-Бухари шен цхьа хьадисашна тӀаьхьа ваьллаш, догӀу махка дӀавоьдуш, догӀу махка дӀавоьдуш, хахка машен яц, хӀума яц, ворхӀ-кема долчу ворхӀ-кеман тӀе ахча лой, ворхӀ-кеман царна цхьана дехьа волу иза. Юха цхьана ахча лой, караван дӀайоьдучул караван царна ахча лой, цаьрга юха иза махка дӀавоьду иза. Иштта къа хьоьгуш хьагулдина ду и хьадисаш. Инзаре хаза, халчу заманахь, автомашен, кема а долу заманахь. Эзар-эзарнашкахь километраш некъаш беш, хьагулдина ду цо и жайна. Цундела АллахӀ реза хуьлийла цунна. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иза шен цхьа некъ тӀаккха, шен цхьа некъ ара а баьккхина, шен Ӏилман балхана араваьллачу тера ду иза, цхьана вуьйруш ворхӀ-кеман тӀе хиъна иза. ВорхӀ-кема караван, ворхӀ-кеман тӀе хиъна, ворхӀ-кема хӀун ю аьлла, комментарийшкахь яздина дара, ворхӀ-кема хӀун ю аьлла. Нохчийн мотт бицбина долуш ваха. ВорхӀ-кема караван. ТӀе а хиъна ша дӀавоьдучу хенахь, цуьнгахь 1000 динар дара баха. Дукха ахча ду иза? Вазнеса дукха ахча ду иза. Шен ахча ара а даьккхина, шен ахчанца царна пекъар ваьлла лелла иза, пекъар вацара иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Делахь къахьегна цо. ТӀаккха хӀокхунна царна 1000 динар дара. Шен новкъана юха валлалц, шен юучунна, молчунна, некъана, масса ахча луш ма ву. ТӀаккха оцу цуьнга гергарло таса волавелира оцу ворхӀ-кеман тӀехь волуш волу белхало, ша цхьа белхало. Цуьнгахь хӀума ю яц, цуьнан лачкъо ма ю яц, хьала вахана хьо ву, цуьнгахь мел яла капек хир ю аьлла, цхьа жуьлиг ю, цхьа жуьлиг, цхьа гонахьа хьаьвзина цунна, шена дукха веза моттуьйтуш, гуттар а цуьнга хаза къамелаш деш, гуттар а хаза къамелаш деш, оцу имам аль-Бухарина цуьнца гергарло тесна цо хаза нехан санна. ТӀаккха валлахӀи, хӀара дика ваша ву хӀара, хӀара цӀена ваша ву хӀара, бакъала дин дезаш, хьадисаш дезаш, ша дукха везаш стаг ву хӀара аьлла, имам Бухари цунах Ӏехавелла. Даимана дог цӀена болуш болу нах бац иштта Ӏехабелла шуна аьлча, ша санна дог цӀена бу ма бац цуьнан дерриге нах. Дог цӀена волча. ТӀаккха эцна Ӏеха а велла, и хабар дезаш цо гучудаьккхина шегахь 1000 динар хилар. И цуьнгахь ду дац хьажа, и цуьнгахь далахь цуьнгара хӀиллера, цуьнгара и ахча хьадаккхар гонахьа ваьлла ваша. А хӀокхо шен Ӏехавеллачохь, цуьнан къамелах Ӏеха а велла, цуьнан тӀогӀуренах Ӏеха а велла, цо шегахь дуй хаийтина. ТӀаккха вукхо цуьнгара иза хьадаккха хӀиллера бина. ХӀун дина цо? Пуьрре хьалагӀеттина воьлхура боху ваша. Ва, сан дакъаза валар, аса хӀун дийр ду те хӀинца? Сан доьзалш хӀун дийр ду те? Декхар даьккхина веара ваьлла ма вара со. Воьлхуш, шен тӀера бедарш шедош, ша шен коьртах ка детташ, йоккха паник яьккхина волуш аьлла. ТӀаккха берриге а ворхӀ-кеман тӀехь болуш болу нах тӀебулбелла. Ва, хӀун вара, эй, ахь хӀун лело, хӀун лело? Вукхо аьлла тӀаккха, шегахь 1000 динар чохь долуш тӀоьрмиг бара, и тӀоьрмиг лачкъийна шена. Хьажахь. Ямарт, ямарт, иштта ма бу. И тӀоьрмиг лачкъийна шен, ва шен дакъаза валар. ГӀо дахьара аша, орца довлахьара шу. ТӀаккха берриге а и тӀоьрмиг лаха буьйлабелира боху, и ахча лаха буьйлабелира боху ворхӀ-кеман чохь. ТӀаккха и лехчи, и Бухаригахь карабахь, Бухари бехке вехаш. Бухарис хӀун дина, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Милла ша цхьанна гайта а ца гойтуш, шен 1000 динар чохь долуш болу тӀоьрмиг хӀорда чу кхоьссина цо. ХӀорда чу кхоьссина цо. Ойла еш. Иштта и хӀорда чу кхоьссина, ткъа вукхарна лехчи кара ма ца дина и ахча. Кара а ца дина, имам Бухари, цо йинчу ямартон бахьана долуш, и ахча эцу хӀорда чу кхосса дезна, ахча долуш иза а висна. Юха и цуьнгара и ямартон царна и ахча схьа ца даккхаделча, цхьа хан яьлла, тӀаккха боьлхуш ма бу уьш. Нах боьлхуш бу, денош ду уьш. Ӏа ца велла важа тӀаккха. Ӏа ца велла, хӀетте тӀе а веана, цо аьлла: «Делахь, бакъдерг дара ахь шега», элира. Цкъа бакъдерг бен дийцина вац ша. Бакъдерг дуьйцуш ву аьлла вевзаш ву ша. Цундела наха шегара хьадисаш хьаэцаш ву ша. Хьа, ахча меца дахьа. ХӀинца ца гатто цо царна, ца карийна цунна. Дерриг хӀордкеманчу мел волу таг тӀехь ваьккхина ца карийна цунна, ХӀинца атта ца хьало иза, цхьа буьйса йолу, ши буьйса йолу, хӀинца и ахча мича ду ца хаьа иза. Балехь ву иза. Бакъдерг аьлча, ахча мича ду аьлла. Вукхо аьлла, имам Бухарис аьлла, ша ворда чу кхоьссира иза. Ворда чу кхоьссира ша иза. ТӀаккха вукхо аьлла, ой, 1000 динар ворда чу кхоьссина, ну, шек дӀа а волуш, кхин а хьажа ву хьо. Дукха ахча ма ду. Имам Бухарис элира: «أفنيت عمري أجمع أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم». Шен дерриге дахар, Делан Элчан хьадисаш хьагулдеш дӀаделла волу ша. «وعرف الناس صدقي وأمانتي». ТӀаккха нахана ша бакълуьйш хилар, шегахь тешам хилар, шегара хьадис хьаэца мегар хилар, нах шех теша а тешна, ша бакъвича. Ша эццехь и динар шегахь Ӏадда а дитина, лоьхуш болчара лаха а лехна, шегахь карийнехьара, оцу наха ша бакъвийр ма вацара, хьо бакъвийр ма вара цара. ТӀаккха цара дуьйцур ма дара, имам Бухарис хьан эцца хӀора тема тӀехь ахча лачкъийна хиллера бохуш, дуьйцур дара, тӀаккха шен цӀе йовр яра. Шен цӀе йовр яра, цо элира бах: «وثقتي وعدالتي». Нах шех тешар, наха шега хьадис эца мегар, хьаэца мегар хилар, нехан шеца бош болу тешам, нехан шеца йош йолу ойла, и шена чӀогӀа мехала йо хьуна 1000 динарел а элира. Цундела кхоьссина дӀадахийтира ша иза. Муха хеташ? Иштта лардан дезаш ду шен дин, иштта лардан дезаш ду шен цӀехьа бусулба вежарий. Шен цӀе йохка езаш яц, шен сий дохка дезаш дац. Ларъе езаш ю шен цӀе бусулба вежарий. ХӀара кхетам мичара хьаэцна имам аль-Бухарис? Делан Элчан уггар хьадисаш, уггар девзаш хилла волу имам Бухарис. Дела эцна, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан хууш дара хьадис. И хӀун дара? Цхьана буьйсанна Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждигехь хан яллалца, ша ваха везаш мича ву ца вуьйцу маьждиг чохь, иӀтикаф дина, Ӏибадат деш Ӏаш вара Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха цуьнга шен кхатта дезаш, дийца дезаш цхьа хӀума нисделла, цуьнан хӀусамнаношеха цхьа хӀусамнана, вайн нана а йолуш йолу Сафият. И волчу маьждиге а деана, цуьнан царна цхьаьна хабарш дуьйцуш Ӏийна аша ши цхьа бала балхана, и цхьа хӀума дала, я шен бусулба динехь хаттар хилла, муха дала, пайхамар волчуьнга а еана, цуьнца хабарш дийцина, юха дӀайоьдучу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша югур ю хьо дӀа аьлла, и дӀайуьгуш воьдуш вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажал, мел хаза гӀиллакх ду Элчано гуш, ша дӀа ца яхийтина цо иза. Ша мел дӀайигира цо иза. Юха иза эца, и агӀор тӀаьхьа а хӀоттийна, и шен хӀусамнана, шен хӀусаме чу дӀайигуш воьдуш вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ши стаг иштта тӀекхахьпелира бо агӀор тӀехь. ТӀаккха Делан Элча зудчуьнца царна гичи, дика къаьсташ бац, но Делан Элча ву яхар, и синцега мила ву ца хаьа, дӀахьулвелла зуда. ТӀаккха оцу шина стага болар сиха дина дӀавоьдуш вара уьш бах. Пайхамар шайн дагахь новкъа бу ца яа, мел аса дӀавоьдуш вара уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, хӀей, вочу, хӀей, болар сиха дина дӀаихкина шиъ хьан вочу. ТӀе кхайкхина, хӀара сан хӀусамнана Сафият ю шуна шен санна. Хьовсанаш, пайхамара а лардина уьш шен цӀе. Пайхамар муха ларъеш ю хьовсанаш шен цӀе. Кхана Ӏуьйранна тхо пайхамар ву бохуш, пайхамара, тхо цхьана зудчуьнца цхьана буьйсанна воьдуш гинера бохуш, и дийца цхьа фасикъаш, цхьа мунафикъаш йойуш ма ю. Вайша, цундела хьан вала кхин ши. ХӀара сан хӀусамнана Сафият ю шуна. А хӀуъа шен вон гуттар а юьхьӀаьржа хӀоьттина вукху ши мел бо, субхьаналлахӀ, а Делан Элча, вай хьох тешам боцу, хьох хӀун тешам боцуш, хӀун дагадогӀур дара тхуна хьан хьокъехь? Ахь хӀун дуьйцу, сан Делан Элча, шен дагахь ма ца деанера иза? Аьлчи, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم». И шайтӀа хьан цӀий леллачухула, хьан дегӀачухула лелаш ду и шайтӀа. Ша кхийрира, «أن يقذف في قلوبكما شرا», ша кхеравелира и шайтӀано шун даг чу цхьа вон хӀума тасарна. Делан Элча цхьана зудчуьнца воьдуш вара бохуш хилла шуна цо чу а тесна, тӀаккха шу шеца йош йолу ойла галъяьлла кхеравелла тӀекхайкхира ша хӀара, шен хӀусамнана ю шуна хӀара аьлла, аьлла хиллера. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цуьнах масал хьаэцна имам Бухарис а, постоянно ахча иштта хӀорда чу дахийтина хиллера, шен цӀе ларъеш. ХӀунда аьлча нах цигара хьадисаш хьаоьцуш ма бу. Наха имам Бухарис боху ма-аьллинехь кхидӀа толлуш ма дац. Цундела и чӀогӀа лардеш хилла, иштта кхиболуш болу Ӏеламчу наха дукха масалш ду вай далор, шайн цӀе ларъеш хилла цара, шайн сий лардеш хилла цара, шайн дин лардеш хилла цара, бусалба вежарий. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу дийцарехь вайна хьагойту, вай муха лардала деза а, вай муха хила деза а, нахана хьайца вон ойла кхоллалур йолуш хила йолчу меттигехьа вай ца хилар, вочу нахаца вай лелачу вай, тӀаккха наха вочу агӀор туьдур долуш хӀуманна вочу нах ца лелар. Иза, цо дийцина ша Дала бакъвина ваийтина элча воллушехь, ша къадарх ларвина элча воллушехь, хӀетте а, сийлахьволчу АллахӀ Дала ша: «وإنك لعلى خلق عظيم», даккхий гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла, Дала ша хьаставина воллушехь, делахь а, элчанна хаьара адамийн амал, и адамийн чухула лелаш хила долуш шайтӀа довзар цунна, цундела цо билгалдира хьуна. Делан элчано шен цӀе ларйина хилча, кхин охьабош болчара муха ларъе еза аьлла хета шуна и цӀе, бусалба вежарий, ткъа диснарш вай дерриге кхидӀа охьа ма ду, хьай бусалба вежарий. Цхьана замангахь йохк-эцар лелош, цхьа йохк-эцар лелош цхьа стаг вара. Нахана вевзаш вара, нахана дукха везаш вара, тешаме вара. Ямарта а вацара, аьлларг аьлла а дара, дийцинарг дийцина а дара. Тахана вай йохк-эцар лелош болу ах сов ала мегар ду, дийцинарг дийцина а дац, аьлларг аьлла а дац, тӀеэцнарг тӀеэцна а дац, цхьа а тешам бац, цхьа а хӀума яц, пуьташ ямарта бу, харц Делаца дуьйцуш бара доцу. Тахана вайн гуш дерриг ду шуна ас дуьйцург. Царна цкъа а беркат хир дац шуна шаьш лелочух. Цкъа а беркат хир долуш дац царна. Ткъа кехаташ кара ма йогӀур ю царна, кехаташ кара ярах ца туьйхира, бусалба вежарий, цунах беркат Дала хьуна ца дича. Тешам болуш вара хьуна иза. Цхьана дийнахь дуккха а нах цуьнан туьканчу хьа а баьхкина, цуьнгара и хӀуманаш оьцуш, гонахьа, инзаре чӀогӀа шорта хьа баьхкина нах болуш, оьцуш берш болуш, цхьа стаг чу а ваьлла, цо элира боху: «ХӀай хьанеха, ша хьоьга дӀадилла деллера, лардехьа ша», аьлла, делла долуш долу и ахча дара, 15 динар дара, иза шена иза хьалахьара, элира. Вукхо хьовсана, берриге нах ма бу тӀаккха ладоьгӀуш, массарна хезаш ма ду иза. Ахьа ца делла соьга, хьо дуьйцу, дера делла, аса хьоьга аьлча, эцу нахана тешаме ву аьлла вовшах хила волуш вара, йохк-эцар лелош верг, нехан цуьнан царна ойла телхар йолуш ду. Цхьаболчара бакъдийр дац, цхьаболчара бакъдеш берш хьала а вахьа, лиъча ца лиъча бевр болуш ду. ТӀаккха цо хӀун до? Кхин цхьа а къамел ца деш, цо хьа а доккхий, марша вогӀийла хьо, сан ваша, ахь соьга дӀаделла делла, 5 динар ду хьуна, кхин хӀумма а ца олий, 5 динар дӀаделла дӀавахара. Юха дӀа шен 5 динар эцна, важа дӀавоьдуш хилла. Юха ша 5 динар бакъала а шен дӀаделла делла хилла волуш, стаг дуьхьал кхаьчна дагадеана цунна. Ва ша хӀукман делла ма дара, шен дуьхьал ахча, дӀаделла делла ахча. Ва ша бехк болчу стаге 5 динар ма даьккхира аьлла. ХӀумма делла, аьлла, иццара Ӏад витина, юха ведда вахана, юха дӀа а вахана, цо цинга аьлла. Ва ша иштта галваьлла, и тӀекхаьчча мел дага ца деана, ша хьоьга делла моьтту, ша хьоьгара 5 динар хьадийхира, ахь кхин цхьа а хеттарш ца деш, и динар суна схьа хӀунда делира аьлла, хаьттича, вукхо элира боху. Ша нахана вевзаш стаг ву ша. Ша нахана муха вевзаш ву? Тешаме ву ша. Ямарта вац ша. Бакъдерг дуьйцуш ву ша. Шен йохк-эцар лелорехь цӀена ву ша аьлла, нахана иштта вевзаш волу дела, наха шех теша а теша стаг ву ша. Ша 5 динар бахьана долуш, тахана хьуна эццигахь ахь соьга ца делла аьлла, ша цхьа хаттар динехьара, чохь ладугӀуш хила болуш болчу наха цхьаболчара, ша харц вийр вара хьуна хьо бакъвеш. Цхьаберш бисина болуш болу ниша шек бер боху, деллахь, цо цхьа хӀума дина те, хӀун дара аьлла, цхьаболчара и вай йира, цхьаболчара ямарта стаг хиллера аьлла, дӀахьа а дӀа шайн кхетарг дӀа а эр. Цундела шен тешам, шен цӀе ларъеш вара хьуна ша, 5 динарх шен цӀе юхкур вац хьуна ша, элира цо. Иза доккха масал ду вайна, бусалба вежарий. Цундела Ибн МасӀуда олуш хиллера олу, даиманна адаман хьехам беш, пайхамар сахьаби ву хӀара, веза сахьаби ву хӀара, цо алар боху: «تكلموا بالحق». Бакъдерг дийца. Бакъдерг дийца, «تعرفوا به», эцу бакъонца довзур ду шу нахана. Бакъдерг дуьйцуш верг ву хьанех. Бакъдерг дуьйцуш верг ву хьанех аьлла, иштта бакъонца, бакъдолчу хӀуманца довзур ду шу. «واعملوا به», и бакъдолуш долчуьнца Ӏамал еш хила, бакъонна тӀехӀиттий хила, «تكونوا من أهله», и бакъонна дай хир ду шу аьлла цо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай сийлаллинчарах дойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша реза волчу меттигехь пурба баккха пурба ма лойла вайна, бусалба вежарий. ХӀара хӀунда дуьйцу вай хьуна аьлча, хийла хьуна ца моьттуш хила волуш волу стаг, хьуна ца моьттучарна уллехь хир ву хьуна. Хийла хьуна ца моьттуш хила волуш волу стаг, цхьа Ӏеса дезаш хила волуш волу нахана юкъахь хир ву хьуна. Хийла хьуна ца моьттуш хила волуш волу стаг, хьан дика ойла йолуш, чул хьалха хьан дика ойла йолуш хила волуш волу стаг, иза цхьацца цхьа Ӏесалле дӀагулбелла хир болуш болу нахана юкъахь хир ву хьуна. Я цхьа Ӏеса нах гуллуш охьаховшучу меттигехь хир ву хьуна. Цундела цара ойла ца йина хир ю, уьш арсан болуш болу хьехам царна ца хезна хила там бу. Цундела уьш ларбалийтархьама, вешан лардалархьама, мича-мичахьа доьлхуш ван хила дезаш дац шуна, мича-мичахьа хьан-хьанца дӀахӀуттуш ван хила дезаш дац шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийманехь садогӀийла. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша реза воцу массо а вон белхаш вайх дӀа а къастадойла, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръанехь тасаделлачарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен элчан суннатехь тасаделлачарах дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.